Жакъасеб къоялда дун божуларо, макьу батила гьеб якъинго гуро. ЧӀаго вугев устар тохавлъун гьавун, гьесда бугьтаналлъун кӀалъазе кӀварал. Халикъас нилъее камилав муршид майилан кьуралъухъ рецц гьабичӀого, гьесул ракӀ лъукъулел каламал гьарун, кӀалъалел ругезул ракӀал маххулдай. ГӀантавлъун гьавизе мун кӀвечӀеб мехалъ, муташайих абизе гьел нахъе къачӀо, цоги щиб хутӀараб дуде абизе, щиб макру гьабизе ургъулел ругел. ГӀабдулжалил устар, Бичасул вали, Аллагьас цӀунила кив вугониги, жакъа къо щвезегӀан вижаралдасан, диналъул мухъдасан жеги кьуричӀев, дуй ургъулеб хӀила жододе буссун, бачӀунеблъи щайда гьезда лъалареб, Халикъасул цӀобги гӀатӀидаб жойин, жиндир вали цӀуни якъинаблъидал. Дуца хъвараб гуреб бихьуларелъул, кинабго хӀалалъулъ шукру дуй, Аллагь, лъугьунебщиналъул хӀалкӀоллъи буго. ГӀакълу бугелазе бичӀчӀиги буго. Амма кинго дида бичӀчӀулеб гьечӀо муридин чӀаразул гӀамал-тӀабигӀат, дур устар цогидаз какулеб мехалъ, кин кӀолеб вуцӀцӀун чӀун нухал ратизе. Гьав мурид рагӀула ГӀабдулжалилил. Гьев гӀант гьавулезда инкар кколарев, устарги гьесие цӀакъ вокьула, макру тӀибитӀизе кверги бакъула. Кьейги, БетӀергьанас, камилаб бичӀчӀи, битӀараб тӀекъаб жо батӀа гьабизе, устарасул адаб толарездасан ратайги киналго нилъ муридзаби. Амин. Бицетего рухӀ абизе. Аллагь, Аллагь, Аллагь.